Bokajan Police Station ang kang pinibusik ni Phaing korake thomani anerlo apor National Highway thongke brasir ke patovar hatigara tovar check ko kalong ahiring tangrak pen Bike Lapen Dumper kachetong ajok bang hini apran tamjui lo pusi birta long Birta kiribdunlo tengke ihum bike AS09L0543 Bokajan pen ahem kachetong bom ahut atheng no pen ihum dumper truck AR223477 kachetong ahir kang tangra jo adimalo amat inut apran tamjuilo lapen inur aphan hospital ki pon bom ahursi achithe avedderlo apran ki damjui banghini tumamen Rajiv Panika lapen huri kurmi ahem phulbari pusi pangthek Bokajan Police atum adim palidunsi ke doana sai dengponsi Bike Lapen Dumper tame Bokajan Police Station along an ponderlo lapen apran ki dam banghini tumaphan postmortem ki claim japhan claim ponlo Bokajan penananterang carving long life